2 Timothy chapter 3 verse 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Thank you, Timothy. Timothy ora sahaja sahaja cito akan yesi sama sekon Tujan sashitanya di pia tekim motri gomuto apipire pia tekim ibu bisuminto tu kanto amu amyu doku yusu che lunga yinsinto tu primi aja owara piche apiko bo piache Pyama sa piu pin chin, tia ku tun tin chin, ji zu mya ku piu de yi. 真的都要是人他宣告主必把事。Amen. Timothy quan ni tung pi pathum afate lairu. Sathiang lim wang wahi pathiang ni hokum mi asi. I tuta zirna zirswa simrim na aswami remsana ale. Dingte I ni tin na I zero na ka cha kanoi. Timothy ôm thượng trang sa son cầu Phật thiên đề khát tu dòng dòng hi Phật thiên không tê anh nhỉ Diệp tư con mà tế Thiềm lâu thần tư con mà tế Diệp con mà tế Thế na diệp tư con mà tế Son con anh Amen. 디모데 후서 4장 16절 모든 소견은 하나님의 강림으로 늙을수록 교훈과 책망과 바르게 함과 의로 교육하기에 유익하니. 감사합니다. Tha kan za te rel ti thau si sia ni la bin patya ku son ho mi si deta so pyam na sa le pal na so pyam na pal na sa le pal ni rem na sa le din de in na in so pyam na sa a chat hem mi si kan ni lom kan za te thun hau si